ТВ и радио на Патриаршей представляет «Ты хочешь это видеть?» Второй фестиваль фейерверков в нашем городе. Ты хочешь это слышать? Финалисты конкурса «Пульстар». Хедлайнер фестиваля – модный диджей Руслан Нигматуллин. 9 августа феерия звука и света на Патриаршей площади. Генеральные партнеры фестиваля – Мегафон, Сбербанк, Мари Автоцентр, Матрица, Мари Энергосбыт. Салам лийже, эфирыште Марий Эл ТВ. Эн ончыч тема да комментарийын черетан выпускшым ончаш темлена. Студийыште Павел Ефимов. Республикын поянлыкше. Тачысе темына тыге йоҥга. Республикыштына 230 ийыште йӱлышӧ чодыран 13 гектаржым эрыктыме. Чодыра озанлык министр Иван Турецких палемда. Тушто шошым 5 700 000 у пушеҥгым шындыме. Тиде сомылым арендатор-влакат, чодырам шындыме акцийыш ушнышо-влакат шуктеныт. А чодыра законодательствым пудыртен пушеҥгым руымаш да ужалымаш тачат чӱчкыдын вашлиялтеш. Икымше пелийыште закондымын чодырам руымо шотышто 45 случайым палемдыме. Осал пашан кок-кумшо ужашыжым тӱжвак лукмо. Ушештарем, Марий Элыштына чодыраш кызыт корным петырыме. Чодыра озанлык министерствын данныйже почеш тушко 12 август марте пураш огеш лий. А паша дене пураш кӱлеш гын, чодыра озанлык министерствыште але лесничествыште лӱмын разрешенийым налман. Ушештарем, пожар лӱдыкшӧ тургым тӱҥалме жап гыч Марий Элыште 40 наре тулазапым регистрироватлыме. Тушечын кок-кумшо ужашыже айдемын титакшылан кӧра лийын. Российыш илаш толаш шонышо 400 еҥ шушаш ийлаште Марий Элыште илыше-влак радамыш ушна. Российын виктерже вес эл гыч толаш шонышо соотечественникна-влакым пӧртылтымӧ шотышто программым пеҥгыдемден. Ты радамыш 11 регион пурен, нунын коклаште Марий Элат уло. Программылан субсидий йӧн дене федерал бюджет гыч окса ойыралтеш. Мемнан элысе виктерын пресс-службыжо палдара. Программылан кӧра Марий Элын экономикыжым вияҥдаш полшышо ресурс лиеш, а паша вер шотышто неллык лийшаш огыл. Мутлан, лишыл жапыште Параньга районышто гына 140 у пашаверым ыштат. Тений идалык мучаш марте Акашевский ЧВ фабрикыште бройлер чывиге-влакым ончымо кок площадкым пашаш колташ шонат. Салам лийже! Могай эмым налнеда? Первомайский уремыште верланыше ик аптекыште кажне пурышо еҥ дене порын, шыргыжалын, марла саламлалтыт. Рӱдолаште тыгай аптек тетла уке. Шке пашашкыже марий сыным пуртышо аптекыште мемнан съемочный группына лийын. Шукерте огыл мемнан деке пурен мемнан генеральный директорна Перевозчиков Евгений Леонидович. И йышт колышт шоген, кузе мемнан фармацевт шоҥгыеҥ ден марла кутырен. Вот тиде тудлан чылажат моткочак келшен, и тудо ойлыш, умбакыжат марий еҥ ден марла ойлаш, и аптекым сӧрастараш марий тӱр дене, марий сувенир-влак дене. Мый дек марий еҥым сразу чурий гычак палем. Южыжо, кудыжо мемнан дек уже пеш чот чӱчкыдын коштеш, шкештак марла кутыраш тӱҥалыт. Руш ден рушла, марий ден марла ойлена. Такшым тиде аптекыште марла мутланаш эше 3 ий ончычак тӱҥалыныт. Тунам тыште фармацевт Алевтина Косоухова пашам ыштен. Кызыт ӱдырамаш сулен налме канышыште. Тудак икымше марий еҥ дене шочмо йылме дене кутыраш, мо кӱлешым раш умылтараш тӱҥалын. Кызыт тӱҥалме пашажым кумылыжга марий ӱдырамаш, аптека пунктын вуйлатышыже Эльвира Аклина, фармацевт-влак Фрида Порфирьева ден Наталья Петрова шуят. Поро кече лийже! Мыланем кол ӱйым пуэн кертыда мо? Йочалан или кугуеҥлан тыланда? Кугуеҥлан мыланем. Фармацевт Фрида Порфирьева ура да поро чонан марий ӱдырамаш. Толшо еҥын тазалыкше могайрак, могай эм тудлан сайрак келшен толеш, тидым фармацевт рашемда да келшыше эмым ужала. Но тыште Фрида Порфирьева эше шке шотан психолог улеш, вет аптекыш тӱрлӧ ийготан да черан еҥ-влак толыт. Шукышт шке ойгыштым луктын пыштат, ешыште лийше тӱрлӧ историйым да тулеч молымат каласкалат. Фармацевт-влак аптекыште руш еҥ дене рушла, марий дене марла кутырат. Тӱҥ шотышто илалшырак-влак дене. Нуно шкет илышат улыт, тӱрлӧ улыт, и кутырымыштат шукта, и ужыт, что ик гана пелештена марла, вес гана пелештена, и нуныланат сай, и мыят вроде сайын тучеш чонлан марла пелештет, да. Южлан лекарствыжат тунар огеш кӱл, кунар марла пелештынешт, кутырынешт мемнан дене, и нунылан шкаланыштат сайын тучеш. Тиде аптекыште марий сыным тыгак витриныште ужаш лиеш. Марий тувыран сылне курчак, аралтыш, марий тӱран солык, моло пӧлек чылажат айдемын кумылжым савыра. Садланак дыр ты аптекын шке клиентше-влакат улыт. Тиде фирмын ола мучко икмыняр аптекыже уло, но кызытеш тыгай практикым тыште гына кучылтыт. Ончыкыжым эше ятыр шонымашым илышыш пуртынешт. Ик могырым клиент-влакым шке могырыш савыраш тиде моткоч сай йӧн. Вет марий сынже дене ойыртемалтше аптека кызыт олаштына тидак веле. А вес могырым еҥ дене чон почын мутланымаш эн сай эм манын ойлат. Садланак, очыни, Первомайский уремыште верланыше тиде аптекыш шочмо марий йылмым колаш ремзавод да вокзал районла гычат еҥ-влак вашкат. Марий Элын рӱдолаже ийготыш шушо еҥын философийже. Республикысе сӱрет-сымыктыш тоштерыште тыгай лӱман ончер почылтын. Экспонат-влак коклаште ожнысо, шеме, ошо да тачысе у технологий почеш обрабатыватлыме фотокарточка-влак шуко улыт. Но нунын коклаште палыме мастар-влакын пашаштым муаш огеш лий, молан манаш гын, тӱҥ шотышто любитель-влакын пашашт улыт. Тидак ончерын тӱҥ шонымашыже. Тыште 7 ийым эртыше авторынат, тыгак Йошкар-Олам у семын ужшо самырык фотографынат пашажым ужаш лиеш. Организатор-влакын мутышт почеш проектын тӱҥ задачыже Йошкар-Олан лӱмжым гына огыл, а тудын тӱжвал тӱсшымат чапландарымаш. Архив реликвийым аклыше-влак 15-мше курым мучаште ыштыме олан генеральный планже дене палыме лийын кертыт. Иктыштыже эсогыл Николай Икымше кугыжан визыжат уло, а ончыкылык нерген палаш тыршыше-влак рӱдола 230-мше ийыште могай лиеш макетыште тидымат ужын кертыт. Но фотокарточка-влак нерген чыла каласкален шукташ огеш лий, нуным ужаш кӱлеш. Ончер 26 август марте пашам ышта. Пугачевын тумыжым официальнын памятник радамыш пуртеныт. Йыр улшо пӱртӱсым аралымылан пӧлеклалтше идалыкыште Марий Элыштат Россий кӱкшытан пушеҥге илыше пӱртӱсын памятникше лӱман эстафета эртен. Акцийын организаторжо-влак коклаште нацийын пӱртӱс поянлыкшым аралыме шотышто Совет, Рослесхоз ден икмыняр мер организаций лийыныт. Регионысо Минлесхозын данныйже почеш комиссий Марий Элын темлыме йодмашыжым ончен лектын да Пугачевын тумыжлан илыше пӱртӱсын памятникше статусым пуэн. Ушештарем, республикыште эн палыме пушеҥге Марий чодыра национальный паркын кумдыкыштыжо кушкеш. Тудлан 500 наре ий лиеш, кӱкшытшӧ 33 метр. Легенде почеш тудын воктенже 1774 ийыште Емельян Пугачевын отрядше канен. 5 ияш шочмо кечым пырля пайремленыт. Эртыше шуматкечын «Дружба» стадионышто веле огыл уло Йошкар-Олаште марий муро сем йоҥген. Шочмо калыкнан йӧратыме радиожо шочмо кечылан пӧлеклалтше черетан концертшым эртарен. Ончышо-влакым кумдан палыме артист ден веле огыл, у мурызо-влак денат вашлиймаш вучен. Концертыште тыгак ятыр проект ден конкурсым иктешленыт. Урем ден ошкылеш Россий салтак, нӧлталын вуйым лӱддымӧ ончылган. Тушман ок пуро элышке садак, Россий салтакын кидыште оружий. Курск олаште шочын кушшо самырык рвезе, шочмо элым аралыше салтак ик жаплан мурызо лийын. Марий Эл радио шочмо кечылан пӧлеклалтше концертым кажне ийын ойыртемалтшым ышташ тырша. Тений тыгай сыным 14-мше ракетный дивизийын салтакше-влак пуртеныт. Нуным пайремыш радион пашаеҥже-влак шукертак ӱжаш шоненыт. Шонымаш илышыш тений пурталтын. Тыге «Мый Российлан служитлем» мурышт калык чоныш шыҥен. Ме таче толын улына 16-й площадке гычын. Толын улына кок солдат, икте Курск гычын, икте Москва гыч, а мый шкеже улам Морко район гычын. Нуно 9 майлан мурен ыле мошто парк культурышто. И вот таче кокымшылан толын олашке выступатлаш, пеш куаненыт. Светлана Львовалан темленам ыле, айда манам, иктаж-могай тыгай номерым ыштенам марла. И Светлана кӧнен, молан манаш гын, тудо шкежат шукертак шонен коштеш. Тыгай номерым ышташ, кудо вот самырык рвезе-влакым але ава-ача-влаклан ойла ыле, Российын салтакше лияш тиде кугу чап. Ме Кузе Россий салтак дене кугешнена. Лачак тышечын Россий салтак муро шочын. Концертын форматше сценарий дечын, тыгак репертуарын могай улмыж деч шога. Тидын годым концертыш толшо чыла тӱшка еҥын ийготшым, кушеч улмыжым шотыш налме. Сандене сценыш лекше нылле утла артист коклаште калык гыч лекше мурызат, сем тӱняште у направлений почеш кайыше музыкантат, сулло лӱмым налше артист-влакат лийыныт. У номер-влак кокла гыч Татьяна Степановам, Аделина Батаевам, Алина Макаровам палемдаш лиеш. Кажне ийын эртаралтше концертышкыже ӧрдыж кундем гычат уна-влакым толаш тарата. Тений тышке икымше гана Свердловск кундемысе Сарсаде поселкын «Памаш» ансамбльже толын. Чевер муро дене толна уна еҥ-влаклан, специально мурена Йошкар-Ола марий-влаклан. Кодшо ийын тылезеш пеледыш пайремышке толынна ыле. Мы по приглашению Марий Эл радио, наверное, тоже, да? Сӱремда курыкым мурышна мурым. Икымше, кокымшо или кандашымше верым налын тудо мурына Марий Эл радиоштына. Кок ий мемнан коллективланна. Наташа Пушкина приглашение дене теде толынна еще. Поро кумыл дене теде кыда Йошкар-Ола калыкым ужаш, шкенам ончыкташ. Организатор-влак чылажымат шотыш налыныт. Икшыве дене толшылан йоча площадке, а гармонь сем почеш кушталташ кумыланлан фольклор площадке пашам ыштен. Ончаш толшо-влак шотышто ойлаш гын, калык ончычсо гаяк ятыр погынен. Стадионыш нуным 16 шагатланак пурташ тӱҥалыныт. Тидыже келшыше верым налаш йӧным ыштен. Тений концертыште билет-влак модылтыныт. Пиалан еҥ шергакан пӧлекым налын. Тыге газонокосилке Советский районысо Ашламаш ялыш каен. Советский районышко газонокосилка кая, тау! Тиде гана Марий Эл радион концертышым ончышо-влаклан ойлымо шуэш ыле илышын акше нерген. Эн тӱҥжӧ илышыште еш, эн тӱҥ ешыште илышыште ава, ача, эн тӱҥ илышыште йолташ да пӱртӱс дене сандалык. Лачак тидын дене кылдалтын, шомак-влакым ойлаш тӱҥалына, тидын дене кылдалтше мемнан программа номер-влак улыт. Концерт нерген ик сюжетыште гына каласен пытарашат огеш лий. Но иктым пеҥгыдын ойлаш лиеш. Кум шагатат пеле жап шуйнышо концертыште мурызо-влакым шулен колыштын шинчыше-влакат, чарныде куштышо-влакат лийыныт. Калык концерт гыч канен, ик идалыклан ситыше вий-куатым налын каен. Вет ончышо-влакын мутышт почеш кажне концерт деч вара нуно ик жап тиде шӱлыш денак илат. Килимар поселкышто йӱлышӧ Свято-Ильинский храм олмышто кермыч гыч у храмым нӧлтат. Ончыч тудо пугыч ыштыме лийын, у храмым «Наследие» федерал программа почеш чоҥат. Марий Элсе епархийын палдарымыж почеш ончыкылык храмлан негызым эше ӱмаште пыштеныт. Шукерте огыл тушто пырдыжым опташ тӱҥалыныт. Республикысе виктерын ойырымо оксаж дене чоҥышо-влак тений храмым 4 метр кӱкшыт марте шукташ, храмыш пурымаште да алтарьыште леведышым ышташ сӧрат. У храмыште паша сайын кая, тидым настоятель протоиерей Андрей Романоват пеҥгыдемда. Тудын мутшо почеш у храмым чоҥымаш тиде юмын пуымо паша. Тыгай йӧн кажне тукымлан ок логал. Марий Элын спортсменже тӱнямбал чемпионатыште участвоватлыше кандидат-влак коклаш логалын. Йошкар-Ола гыч куштылго атлет Людмила Лебедевам Москосо тӱнямбал чемпионатыш кандидат-влак спискыш пуртымо. Россий чемпионатыште препятствий дене 3000 метрым куржмаште кумшо верым налмеке, тудым сборныйын кумдаҥдыме составышкыже налыныт. Лишыл жапыште Российысе куштылго атлетикын федерацийже сборныйын составшым пеҥгыдемда. Тӱнямбал чемпионат Москошто Лужники спорт ареныште 6 гыч 15 август марте лиеш. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Эфирнам умбакыже «Марий йӱла» рубрика шуя. Таче тудо марий калыкын модышыжо-влаклан пӧлеклалтын. А мыйын тачеш чыла, чеверын. Игечым эскерыше-влак увертарат. Эрла кундемна мучко кава коклан пылаҥеш. Кӱчык жап йӱр йӱреш, кӱдырчӧ кӱдыртен кертеш. Южын температурыжо йӱдым 13 гыч 15, эрдене 17 гыч 19, кечывалым 32 гыч 44, а кастене 15 гыч 20 градус марте шокшо лиеш. Тӱмыр дене ожно ме йоча-влак пеш модаш йӧратена ыле. Тӱмырыш тыге модына. Пашкарже уло. Пашкар дене мый иктаж-кӧм пералтем. Вот мутлан Никита пашкар мӧҥгеш пыштен ом шукто, Никита мыйым поктен шуэш, да тиде пашкар дене уэш мыйым пера, мый адакат вӱдыш улам, адакат мый, значит, ала-кӧм пералтшаш улам, пералтем, пыштен и куржшаш улам. Кӧ мый пералтенам, тудо тиде пашкарым налеш да весе дек миен шуын, тоже пералтен шуктышаш. Мошта, да? Кузе тиде модыш эртаралтеш? Тыге школышто туныктышо йоча-влакым мондалташ тӱҥалше марий калык модыш дене модыкта. Тудын мутшо почеш лач калык модыш йочам шуараш да тудын тазалыкшым пеҥгыдемдаш полша. Тиде мо тыгай модыш? Тиде чулымлык. Кажне йоча ончылно лияш тыршен. Ончылно лияш тыршен, садлан тудо писе лийшаш, вашке гына шке сомылжым шуктен шогышаш, вот руш каласымыла цель деке миен шушаш улмашын. Вот. Эше ойлаш кӱлеш весымат. Калык эр кас эре пашам ыштен, кунам нуно модаш жапым муыныт. Модаш жапым муыныт утларакшым кастене. Вот ӱдыр-рвезе-влак кеч телым, кеч кеҥежым погыненыт иквереш. Кеҥежым, очыни, ял мучаште, олыкышто, а телым иктаж лӱмынак ойырымо пӧртыштӧ, кидпашам ыштыме жапыште эре модыш дене модыныт. Марий калык модышым шкеак шонен луктын. Теве тиде модыш моткоч тошто. Тудын лӱмжӧ шыгыле. Модышлан шорыкын йолыштыжо кок лум ушышо шыгыльым кучылтыныт. Тудым погеныт да коштеныт. Ондак кок кид дене модыныт. Модмо годым шыгыльын чотшо шагалемын толшаш. Вара пел кид дене модыныт. Шыгыле кидыште огеш код гын, тунам «чара коля» манын кычкыреныт. Модыш-шамыч тӱҥ шот дене ойыртемалтыныт. Ик модышыжо весыже, безусловно, тудо эре ик лийын огыл. Тудо тӱҥ шот дене кылдалтын калыкын пашаж дене, калыкын идалык шотшо дене. Телым могай сонарзе пашаш тудын дене кылдалтын лийын. Кеҥежым модыш ыштен. Вара калыкын пайремже дене кылдалтын модыш-шамыч улыт, калыкын илыш-йӱлаж дене, икманаш, чылажат калыкын илышыж дене кылдалтын. Сандене историйжым тудо пеш раш почын ончыкта. Тидым модышым погашак лиеш, манман. Марий калыкын моткоч шуко модышыжо уло. Тудым шымлыше да погышо-влак 111 утла модышым палемдат. Тыгай еҥ-влак кокла гыч иктыже Александр Китиков. Тудо шочмо калыкнан модышыжо-влакым поген, шымлен да кок книгам савыктен луктын. Тиде «Марий калык модыш» да «Модыш ушпогыш». Тушко ожнысо модыш-влакым пуртымо. Теве мутлан «Йолетым шеклане» модышым налаш. Йоча-влак, ме таче тендан дене йыдал дене модмашым эртарена. Тиде йыдал дене ожно мемнан ача-авана-влак пеш модаш йӧратеныт. Мый тендан йыр те тыгай кругым ышташ тӱҥалам огым, те йыдал дене йолдам логалшаш огыдал, кӱшкӧ тӧрштен шуктышаш улыда. Йыдалым изиш кӱшкыракат нӧлтал кертам гын, те эше кӱшкырак нӧлталшаш улыда. Тыште таче те мом ончыктышаш улыда мыланем? Вийым, эше мом? Писылыкым и чулымлыкым, да? Марий модыш-влакым тӱҥ шотышто яллаште илыше-влак шарнат. Туштыжат нуным кугурак ийготан-влак веле палат. Мутлан, туп-кырен модмаш, сокыр тага, йыдал дене, шергашым шылтен, кандырам шупшын, ний кучен да шуко моло модышат уло. Кызыт нуным южо районышто фольклор коллектив-влак арален кодат. Мутлан, Волжск районысо Купсола тӱвыра пӧртын фольклор ансамбльжым, тыгак Шернур районысо Пӧлек коллективым налаш лиеш. Нуно марий калык модыш-влакым репертуарышкышт пуртат да сценыште ончыктат. Тыге коча-кованан, ача-аванан модышыж дене кушкын толшо тукымым палдарат. Солык ден модмашым, шергаш дене модмашым. Тиде мемнан районышто кызыт кучалталтеш, самырыкат модыт, койшо годымат вашлийна. Ӱярнялан модышымат тиде модыш кучылталтеш. Модыш кызыт шукыжо мондалтын. Вот Китикованат книгаже кызыт лектын, мы тидым кучылтын, шуко модышым шарнена. Вот юмылан тау, что мемнан улыт коллективыште кугурак шаш кӱзанӱш дене модмашымат вот кызыт пуртен улна шкенан репертуарышкына огыла кучылтына. Марий калыкын модышыжо мурымаш куштымаш денат кылдалтын. Ӱдыр-каче ваштарешла куштат да икте-весыштлан койдарчык мурым мурат. Тыгодым ӱдыр шкенжым мокта, качыжат тудлан муро дене вашешта. Эрат касат пырысем пукшен коя лийже ман шонем. Таҥем весым налдалеш гын кузыклам пуаш шонем. Тыгай муро. А ваштарешыже мый тыге муренла. Куку-кужым ок йӧрате, но куэжым огеш му. Йолташ мыйым ок йӧрате, но весыжым огеш му. Кызыт мемнан йочана-влак кугезе коча-кованан модышыжым огытат пале. Калык модыш-влакым поген, нуным арален кодыман да самырык тукымлан туныктыман. Вет модыш гоч йоча марий калыкын пашаже да илыш-йӱлаже дене палыме лиеш. Ожно кугезына-влак кажне пайрем годым модыш дене модыныт. Да тидын годым самырык тукымым илышлан туныктеныт. Вет калык модыш айдемын тазалыкшым пеҥгыдемда да шӱм-чонжым пойдара. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ каждый день рассказывает о том, что мы с вами сегодня не только сохраняем традиции, но и сами пишем историю культуры. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. В 7:40 и в 19:40 по будням на РЕН-ТВ Регион 12. ТВ и радио на Патриаршей представляет «Ты хочешь это видеть?» Второй фестиваль фейерверков в нашем городе. Ты хочешь это слышать? Финалисты конкурса «Пульстар». Хедлайнер фестиваля – модный диджей Руслан Нигматуллин. 9 августа феерия звука и света на Патриаршей площади. Генеральные партнеры фестиваля – Мегафон, Сбербанк, Мари Автоцентр, Матрица, Мари Энергосбыт. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.